grau kaja hpe lata la ga. Ngwipyaw ai jahpawt, a lu ai jahpawt, chyeju hpring ai jahpawt manap rai u ga. Mungga madat nga ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Dai ni mung kalang mi bai Karai Kasang a chyeju majaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte bai jawm madat la na hku, bai n-gun la na hku di ga. Dai ni na mungga ga baw gaw, grau kaja ai hpe lata la ga, ngu ai ga baw rai na re. Chyum daw langai mi hti na, grau kaja hpe lata la ga, ngu ai ga baw hpe anhte jawm n-gun la ga. Luka laika daw kaba 23, kaji 22 kaw na 23 htum hkra. Luka laika daw kaba 23, kaji 22 kaw na 23 htum hkra. Dai rai nna, Pilat gaw masum lang ngu na hta bai tsun wu ai gaw, ndai wa n hkru ai amu hpa galaw hkrup sata? Shi hta si ging ai mara hpa mung ngai n mu we ai. Dai majaw ngai shi hpe anu sharim nna dat dat na we ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shanhte mahtang nsen kaba hte jahtau nna, Yesu hpe wudang hta jen da lu na lam atik anang hpyi shaja ma ai. Shing nga jahtau ai hte mung shanhte dang la ma ai. Ndai Shalai wa ai poi aten du yang, Pilat hkawhkam gaw laning mi bawng masha langai ngai dat ya nga i, anhte yawng chye sai. Lungyin chanta hkun, kumhpa hku na, bawng masha langai ngai dat ya ai nga. Dai kaw e, dai ning na gaw, Pilat gaw Yesu hpe dat ya mayu ai. Yesu hpe dat ya mayu ai. Dai majaw gaw, shi gaw ndai bawng masha ni tsa hku rawng ai bawng masha htawng kaw, law law rawng ai hta na mying grau kaba ai Baraba hpe e lata la ai. Mying grau kaba nga jang gaw yawng chye ai, Baraba n hkru ai, masha sat ai, gumlau ai wa, mying kaba ai. Ne, tanlin hpe twin ka da ai laika buk kaw yu ai shaloi, Baraba kawa ma Baraba sha re da. Shi kasha hpe shi mying bai shamying ai, i, Meja Ja Naw, shi kasha hpe Ja Naw nga bai shamying ai hpa. Sara Ja Naw mung shi kasha hpe, Yangon hpung up wa hpe Ja Naw nga bai shamying na, Junior nga hpa. Shi mying bai shamying ai. Dai majaw gaw, Baraba sha rai nga. Rai jang, ndai Baraba gaw n hkru ai, n shawk ai nga hpe yawng chye ai, yawng chye ai. Rai timung, Yesu gaw grai kaja ai. Shani shagu machyi masha ni hpe shamai ya ai. Shani shagu Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun ai, sakse hkam ai, masha law law hpe hkye hkrang la ai lam hpe e tsun dan ai. Dai hpe e, masha ni chye ai. Dai majaw, wow, muk tawng manga hte nga lahkawng jaw sha ai, nawng makau gaw, masha ni law law lamik kumla hpe mu ai, dai hpe e jawm sha ai. Yesu Yerusalem mare de shang wa yang, Hosana, Hosana nga yawng jawm marawn ai. Rai timung, ya gaw, Pilat wa, Yesu hte Baraba lahkawng kaw na, nanhte ra ai langai mi hpe dat ya na, gara wa hpe dat ya na lata la mu, ngu dat ai shaloi, shinggyim masha ni gaw Yesu hpe n lata la ai. Shinggyim masha ni gaw Baraba hpe lata la ai. Baraba n hkru ai, n kaja ai, masha sat ai wa re chye ai, rai timung, hpa na lata la ai. Yesu gaw kaja ai wa, masha hpe karum ai wa, machyi shamai ya ai wa, kabu gara shiga hkaw ai wa, masha hpe n hkru n kaja hpa mung n galaw ai. Rai timung, Yesu hpe n lata la ai. Hpa na, kaja ai re n chye majaw i, n kaja ai re n chye majaw i? Dai ni anhte dai hpe e myit yu yang, kani ya langai mi, kani lu ai gaw n kaja ai nga, chye nga chyalu kani lu taw nga, n kaja re hpe chye nga ninglen kani lu ai. Malut hka yawm lu ai, malut hka yawm ya wa, ဆေးလိပ်သောက်ခြင်းသည် ကျန်းမာရေးကို ဆိုးရွားစွာ ထိခိုက်စေနိုင်သည် nga ka da nga ninglen, shani shagu selig mari lu ai. Selig n kaja ai, wa sumla ni n-gup hkan e cancer byin na hpye ai sumla ni, selig bu gaw shakap ya. Rai timung, n hkrit ai. n kaja re chye nga ninglen galaw ai. Tsa palin hte nga chyu palin, biya palin hte nga chyu palin, hpyaw ye palin, rau tawn da yang, masha gaw gara hpe lata ai, biya hpe lata ai, tsa hpe lata ai. Dai hte maren shinggyim masha gaw masu ai nga hte tengman ai nga, gara wa kaja nga yawng chye ai. Rai timung, yawng gaw masu taw nga ai. Dai hte maren, shinggyim masha gaw myit galu ai hte myit kadun ai, gara kaja ai nga yawng chye ai. Myit galu yang kaja ai lam Chyum laika gaw grai tsun da ai. Rai timung, myit n galu ai, myit kadun ai, manang wa hpe karum ai hte manang wa hpe manawn ai, gara kaja nga yawng chye ai. Manang wa hpe tsawra ai, matsan dum ai, karum shingtau ai, kaja le. Rai timung, manang wa kaba wa yang, manang wa lama ma akyu hkam sha wa, lama ma manang wa tinang hta jan, jan wa, dawn wa mu jang, manawn ai, manawn ai. Ndai manawn masham nga gaw Kayin kaw na myit masa re. Kanau wa kaja ai hpe shi manawn ai, manawn ai majaw adup sat kau ai rai nga. Grai rai jang gaw, n kaja re chye nga ninglen, shaman ai ga tsun ai hte dagam ai ga tsun ai, gara kaja ai nga. Shaman ai ga tsun ai kaja re yawng chye rai timung, dagam taw nga ai, shani shagu. Madu jan hpe tsawra ai hte madu jan hpe pawt ai gara kaja ai. Madu jan hpe tsawra ai kaja ai, tinang madu jan hpe grai tsawra ra ai, chye ai, rai timung, pawt taw nga ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte kaja ai hpe gaw chye ai sha rai mat ai. Kaja ai hpe n lu lata la mat ai. Ra ai rai timung, n lu lata la ai. E, dai kaja ai hpe chye lata la ai wa hpe gaw, grai reng sai shadu ai. Dai ni ngai tsun na gaw, dai kaja ai hpe chye lata la ai kaw sha, anhte myit n dik ga. Grau kaja ai hpe mahtang anhte lata la ga, ngu mayu ai. Kaja ai nga kaw na grau kaja ai de anhte sa wa ra ai. E, n kaja maga ma, n kaja ai nga kaw na grau n kaja ai. Nkau mi gaw loi li n kaja ai. Hpang e gaw grau n kaja masha tai wa ai. Dai majaw dai ni anhte gaw kaja ai hpe lu lata la jang, rai sai hkum shadu. Grau kaja ai hpe mahtang anhte gaw lata la ga, ngu mayu ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe lata la na ahkang jaw da ai. Dai hpe gaw anhte masha ahkaw ahkang ngu ai, lu ahkun aye ngu ai re, masha gaw lata la na ahkang nga ai. Dai ni anhte mung, kabu gara shiga hkaw tsun ai ngu ai gaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai ngu gaw, ngarai mungdan ngu ai nga ai, htani htana wan nawng ngu ai nga ai, Karai Kasang a ga madat ai ni, Satan a ga madat na Satan hpang hkan ai ni, dai gaw e, htani htana wan nawng gaw ngarai hkrum na re ngu tsun dan ai shachyen ya. Dai hte maren Karai Kasang a kashu kasha tai ai ni, Karai Kasang a nta masha tai lu na, Karai Kasang a mungdan hta htani htana ning ngai lu na ngu hpe shachyen ya ai. Ndai myu lahkawng nga ai kaw na, gara de sa na ngu gaw, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw shi lata la na ahkaw ahkang jaw da ai re. Dai majaw shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw, moi Adam yan Ewa hpe Eden sun kaw nga ai aten kaw na lata la na ahkang jaw da sai. Adam yan Ewa hpe e, Eden sun kaw hpun ni mahkra hta na asi yawng mai sha ai da, yawng sha u da, tu matu mahkra sha u. Rai tim, ndai sun ka-ang na hpun langai mi hkum sha yaw, ndai sha ai shani nang si na, ngu na tsun ai. Ndai sha ai shani nang si na, ngu na tsun ai. Hkum sha, ngu na tsun ai. Karai Kasang gaw teng teng nan ndai Eden sun na kaja hte n kaja hpe chye ginhka shangun ai sun ndai hta na, ahpun ndai hta na, n sha shangun mayu ai re kun? Ndai yang gaw, sha tim kaning n di ai, ngu na kun? Anhte myit yu ga. Karai Kasang gaw n sha shangun mayu ai re teng yang gaw, ndai hpun hpe n mai hpan da ai. Ndai hpun hpe kran kau ra ai. Ndai hpun a aru hpe backhoe hte amya kabai kau ra, nat kau ra ai. Rai timung, Karai Kasang ndai hpun tawn da ai ngu gaw, lata la mu ga, ngu ai re. Hpa na Karai Kasang gaw masha hpe dai ram ram ahkaw ahkang jaw na, lata la shangun nga a ta nga yang, masha gaw sumla n re, masha gaw du sat hte n bung ai, masha gaw Karai Kasha, Karai Kasang a kasha re ai. Dai majaw gaw, shinggyim masha gaw Karai Kasang hte myu sanit bung ai, myu sanit. Nambat langai, Adam hpe hpan ai shaloi, anhte gaw da, anhte a hkrang sumla hte, anhte a asam hte bung ai shinggyim masha hpan ga nga. Dai majaw gaw, masha gaw Karai Kasang a hkrang bung, Karai Kasang a asam hte bung ai shinggyim masha re. Dai majaw Karai Kasang hpe n mu yu jang, tinang hkum tinang yu. Karai Kasang gaw gala hpara zawn lata kru kru tu na shamawt tu ai n re. Karai Kasang gaw magwi zawn ladi galu law ai tu na shalau tu ai Karai n re. Karai Kasang gaw waloi wala kaba zawn nrung kaba law ai tu na, daru hkawm ai Karai n re. Karai Kasang gaw anhte hte hkrang bung ai, anhte hte nsam bung ai. Dai majaw Karai Kasang hte hkrang ma bung ai, nsam ma bung ai. Bai na, Karai Kasang gaw ga yun kaw na shinggyim masha shachyaw da, ngut jang dai shinggyim masha ladi hku gaw nsa kawut bang ai. Nsa, dai majaw shinggyim masha sa taw ai nsa gaw Karai hte seng ai. Anhte n madu ai, Karai Kasang madu ai. Dai majaw ndai nsa hpe Karai Kasang aten n lata, shara n lata ai mai dawm kau ai. Nambat masum, nsa kawut bang dat ai hte shinggyim masha gaw asak rawng wa ai. Ndai Adam e bang ya ai nsa ndai asak ndai gaw, htani htana nsa, htani htana asak re. Rai timung, dai asak dai hten mat ai, nsa dai hten mat ai, hkrang, Karai Kasang a hkrang bung hten mat ai, Karai Kasang a nsam hten mat ai. Nambat manga gaw Karai Kasang a nli rai nga ai wenyi bang da ya, wenyi bang da ya. Dai majaw gaw shinggyim masha gaw du sat hte n bung ai. Bai na, Shakawn Kungdawn 8, kaji 4 hte 5 hta tsun ai. Karai Kasang gaw da shinggyim masha hpe myit dum ai da, shinggyim masha hpe kawan yu nga ai da, hpa na nga yang, Karai Kasang gaw masha hpe shi hta loi grit na sha hpan da ai da. Shing na, shi a hpung shingkang hte shi a arawng sadang hpe shinggyim masha ni hpe ka-up da ya ai da. Dai majaw gaw, Karai Kasang a hpung shingkang rawng ai masha, dai majaw Karai Kasang a arawng sadang rawng ai masha, dai majaw Karai Kasang hte shinggyim masha gaw myu sanit bung ai. Dai majaw anhte shinggyim masha gaw Karai Kasang hte bung ai majaw, Karai Kasha rai nga ai. Wa li, wa nli rawng ai gaw wa kasha rai nga ai. Dai wa kasha gaw wa hte bung ra ai. Nga nli rawng ai gaw nga kasha rai nga ai. Dai nga kasha gaw nga hte bung ra ai. Gwi nli rawng ai gaw gwi kasha rai nga ai. Dai majaw dai gwi gaw, dai gwi kasha gaw gwi hte bung ra ai. Anhte gaw Karai nli rawng ai, wenyi rawng ai masha. Dai majaw Karai nli rawng ai gaw Karai kasha rai nga ai. Dai majaw Karai hte bung ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Karai kasha hpe tset yup zawn zawn, sumla zawn zawn, wa rit, wa rit, wa rit, wa rit, dung u, dung u, dung u, kai kai rawt nu, yup rawt u, yup rawt u, kai man sa myit kaw, bai wa rit, namdum sa kaw, kai rai sai wa htu kaw, kai shat sha nu, kai jawng sa nu, kai ga hkaw shi shaga u, ndai wa ai gaw, dai hte ram sai, wa mat nu. Lu na, sha na, yawng Karai Kasang shi nan yawng hpe e htingchuk tawn da ai, shi nan yawng hpe e magra jum tawn na, shi nan yawng hpe kaman mayu ai n re. Masha gaw Karai kasha re. Dai majaw masha gaw shi myit yu na, shi lata la u ga ngu na, Eden sum kaw na hpun langai mi hkum sha yaw ngu da nna, shatut da ya ai, lata la u ngu ga re. Dai majaw Adam yan Ewa, Ewa gaw dai hpe e lapu sa tsun ai shaloi, shi dai hpun hpe lata la sai. Karai Kasang tsun ai gaw, hkum sha ngu, ndai gaw Ewa, ndai gaw lapu, ndai gaw Karai Kasang. Karai Kasang gaw hkum sha, n sha jang gaw ngai hte, lapu hte hka na, ngai hte ngu ai re. Rai timung, lapu sa tsun ai hta, nambat langai, dai hpe sha yang nan lahkawng n si na da. Nambat lahkawng, dai hpe sha jang nan myi hpaw wa na da. Nambat masum, dai hpe sha jang nan lahkawng gaw kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka wa na da. Nambat mali, nan lahkawng gaw chye chyang wa na, kunghpan wa na. Nambat manga gaw Karai Kasang zawn byin wa na. Lapu gaw sha u nga na atik anang gaw n sa jaw ai. Rai timung, lapu sa tsun ai gaw, shi sa tsun ai gaw, n kaja n lawm taw nga. Dai namsi sa sha yang, n kaja ai byin wa na, n lawm taw nga. Dai majaw, kaja ai lata la mayu ai ni gaw, dai kaja ai lata la mayu ni gaw, dai ni rai timung, Ewa hpung sha re, Ewa maga sha re, Ewa hte maren sha re, kaja ai lata ai ni. Dai majaw gaw, Ewa gaw di sha ai. Dai hpe yu yang da, sha na matu mai kaja nga ai da, myi a matu mung yu chyoi nga ai da, myit masin a matu mung sharawng awng ai hpun rai nga ai da, namsi dai gaw. Dai majaw, myi a matu mung okay, bawnu a matu mung okay, myit masin a matu mung okay rai taw nga. Dai majaw, shi dai hpun hpe di sha dat ai da. Di sha dat yang, shi kalang ta yu tsi sha hkrup ai zawn, kalang ta tsingsat tsi ru dagrawng lu dat ai zawn, si mat ra ai rai nga. Htan ma kasawk na, shinglet shaw na si mat ra, n si taw nga. Karai Kasang tsun ai gaw wenyi si mat na hpe tsun ai. Rai tim, lapu sa tsun ai gaw, jaw ai, n si ai, hkumhkrang n si ai, Kayin yan Abela pyi naw shangai, Shet pyi naw shangai ai gaw. Dai majaw mungkan masha hku yu dat yang gaw, jaw taw nga ai. Dai majaw shi dai sa di sha yang n si ai majaw, Ewa gaw Adam hpe bai gunglau ai, agaw jaw ai. Lama Ewa si mat ai rai yang gaw, Adam hpe shi n lu agaw jaw sai. Shi si mat sai. Nga jang gaw, Karai Kasang gaw Adam hpe tsun na le, "E, Adam e, na matu jan ngai hkum sha ngu ai sha sai majaw, si mat sai. Dai majaw gaw, sung sung htu lup kaw, ndai jang manam wa na, nang e gaw ngai nambat lahkawng Ewa bai hpan ya na, magyi apreng re, ta apreng re, mawde, shan ahpraw atu re, grai tsawm ai asak kaji ai, mawde bai hpan ya na," nga na rai nga. Mi na Ewa wa n si taw nga. Dai majaw, madu wa Adam hpe agaw jaw taw nga. Agaw jaw dat ai shaloi, Adam mung lata la ra mat sai. Lata la ra jang, Adam mung, nanhte gaw madu jan, nanhte gaw garai. Ndai kaw na shi gaw, sha jang gaw, Ewa hte shi n hka na, garai hte hka na. N sha jang gaw, garai hte n hka na, Ewa hte hka na. Adam gaw rai n sha ai. Rai timung, shi gaw Ewa e lata la na i, Karai Kasang e lata la na i ngu, ndai lahkawng hpe shi gaw lata la ra nga ai. Rai timung, shi gaw madu jan hpe tsawra ai. Madu jan hpe tsawra ai majaw, shi gaw, "La dat u, nang pyi sha sai gaw, ngarai sa tim rau rai saga, ngai mung ngarai sa sana ngu na sha kau ai rai nga," rai jang, shi Karai Kasang hte hka mat sai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga tengman ai hpe kabai kau ai. Kai, nambat lahkawng, shan lahkawng hpe lapu sa tsun ai, jaw ai hkrai hkrai rai taw nga. Dai sa sha dat ai hte myi hpaw wa ai da, nambat lahkawng gaw, myi hpaw wa ai. Myi hpaw wa na she, shan lahkawng gaw singgu krin re hpe mu jang, mau ai da. Singgu krin re jang, o num mung la hte nbung, o la mung num hte nbung, woi, dan re she re hka nga. Hpa n chye galaw ai, dai nbung ai kaw sha myit lawm taw nga, dai nbung ai sha jawm yu taw nga. Dai majaw shan lahkawng myit yu ai, kaja n kaja myit yu ai. Ndai hku hpaw malang da yang kaja i, magap kau yang kaja i ngu hpe shan lahkawng myit yu ai. Dai majaw ndai hku num hte la nbung ai hpe ndai hku hpaw malang gaw n mai, magap kau ra ai ngu na, hpa hte magap na ngu tam ai. Tam ai shaloi gaw shan lahkawng lakum hpaw hpe mu ai. Lakum hpaw hpe mu yang gaw, n mu na matu nga jang gaw, lakum hpaw langai pyi n ra ai, chyen mi gang chye la tim, myi kaw magap jang n mu sai le. Myi kaw magap jang gaw, "Ewa, dai na de shat jau jau shadu da yaw, Ngai dai na de jau jau bai wa na, ngu jang ngu sai le, nang de Ewa n nga sai gaw, nang de sa shaloi gaw n mahkap ra sai le. Rai tim, shan lahkawng chye chyang wa ai lu, nambat masum gaw chye chyang wa ai. Myi hpaw wa ai nga ma, jaw ai. Kaja n kaja chye ai nga ma, jaw taw nga ai. Chye chyang ai nga ma, jaw taw nga ai. Dai hpe e la nna, chywi matut ai da, lakum hpaw hpe. Shing na dang pai galaw ai da. Dang pai galaw ai nga jang gaw, nshang kaw na lawu daw de, mai dang e magap ai hpe dang pai nga rai nga. Galaw taw nga. Dai majaw gaw, dai chywi matut ai ngu nan, dazai na hpang sai. Dai kaw na hpaji. Dai majaw, dai ni anhte nbungli shachyaw ai, computer galaw, phone galaw, hpa galaw, nya galaw, chye chyang wa mawdaw shachyaw ai, jutu shachyaw ai, dungpyan shachyaw ai, yawng gaw hpaji gaw, dai hku na chye chyang ai ngu kaw na hpang wa re. Karai Kasang hte bung wa Karai Kasang zawn byin na nga, dai mung jaw nga. Daw kaba 3 gaw, anhte hti yu ga. Daw kaba 3 gaw, daw kaba 3, Ningpawt Ninghpang laika. Daw kaba 3 gaw, Karai Kasang gaw, shi nan yin la taw nga Karai Kasang. Kaji 22, shaloi Yehowa Karai Kasang gaw, yu mu, masha wa gaw kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka ai lam hta, anhte hta na langai mi zawn tai nga ai. Anhte nga gaw kadai, Karai ni, shanhte masum Karai ni hta na langai mi zawn tai sai da. Dai majaw Eden sum kaw na lawan gaw shapraw kau ga nga. Dai na Eden sum kaw ai wan nhtu tawn kau. Bai na dai asak hpun hpe sin na, Hkerub ngu lamu kasa ni hpe tawn kau. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga kabai kau gaw, Adam yan Ewa gaw grau kaja ai hpe kabai kau nna, lapu sa tsun ai, nsi na re, dai sha jang myi hpaw na re, dai sha jang kaja n kaja chye wa na re, dai sha jang nan lahkawng chye chyang wa na re, kunghpan wa na re, dai sha jang Karai Kasang zawn zawn byin wa na nga, ndai kaja ai, ndai hpe lata la nna, Karai Kasang a mungga grau kaja hpe kabai kau sai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe galoi mung n mai kabai kau ai. Tengman ai ngu gaw Karai Kasang a mungga re. Mungkan e hpaji ninghkring ni tsun ai, jaw ai grai nga ai. Hpaji ninghkring ni jaw ai ngu gaw, moi jaw ai ya n jaw, ya jaw ai htawm hpang n jaw. Moi gaw ma ni e chyu n mai jaw ai nga, nu mung mari jaw shangun. Dai hpang e anhte ma bai shangai jang, ma ni e hka jaw ra ai nga, ahka n jaw jang, ate yawng atawa byin ai nga, anhte ma lu an taw ai aten hta gaw. Ya rai jang, ma ni e shata kru du hkra, hpa n mai jaw ai bai nga. Ya jahtam gaw, shan hte shat rau n mai sha ta? Shan hte shat rau sha jang, shan e rin ai acid, shat e rin ai acid, n te taw nga ai ta? Anhte hpa hpa sha ni kaning di na? Ma shagu shat hte shan sha moi kaw na sha wa le. Ya gaw, namsi mung da, shat ren n sha yang sha ra ai da, shat sha ngut jang namsi n mai sha da. Hpa hka mung shat sha ngut jang n mai lu ai da. Hka mung shat sha ngut jang moi gaw, shat hkru wa jang hka jaw mu, hka jaw mu, ya gaw, shat hkru wa sai re majaw hka wa tawn mu nga. Yawng nhtang hku hkrai re. N dang hkan ai, n dang hkan ai. Dai majaw gaw, shinggyim masha ni a tsun ai gaw, jaw ai. Rai timung, jaw ai hpe lata la ai wa gaw, gade n na yang n jaw mat na re. Karai Kasang a mungga gaw tengman ai. Tengman ai hpe lata la na, tengman ai hku asak hkrung ai wa gaw, galoi mung teng taw nga ai majaw, n shut taw nga ai majaw shi gaw, tengman ai, ngu na tsun ai re. Dai gaw grau kaja hpe lata la, Karai Kasang a mungga hpe lata la na, namsi rai n sha ai aten hta, Adam yan Ewa, yi n galaw ra ai, mam n dan ra ai, mam n ting ra ai, yi n hkyen ra ai, tsing n magang ra ai, nga n rem ra ai, hpun n hta ra ai, nta n galup ra ai, nta n gap ra ai, palawng n da ra ai, yawng Karai Kasang lit la ai. Ya shan lahkawng dai sa sha dat ai hte, kahtan na salat ga du hkra hkrat nna, galaw sha ra sai ngu na Karai Kasang tsun kau ai. Dai majaw gaw, grau kaja ai hpe kabai kau nna, n kaja ai hpe, ndai kaja ai hpe sha lata la mat ai majaw, dai ni du hkra anhte gaw, Karai Kasang a mungga hte tsan mat wa, Karai Kasang hte daw hka mat wa, wenyi hten mat ai, hkumhkrang hkrang hten mat ai, nsam hten mat ai, nsa hten mat ai, asak hten mat ai, hpung shingkang hkoi mat ai, arawng sadang hkoi mat ai, namsi dai sa sha dat ai majaw, wenyi hten mat ai. Dai majaw, hten ai majaw, anhte gaw kaja ai hpe lata la jang, grai rai dum sai. Tengman ai grau kaja hpe galoi mung n lata la kabai da, n lata la kabai da re, masha ni anhte tai wa re. Dai majaw dai hpawt na ga baw gaw, grau kaja hpe lata la ga ngu ai ga baw hpe e la na, Karai Kasang a mungga hpe gara mabyin masa galoi rai timung, anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe lata la na, sak hkrung sa wa ga, ngu na, yawng hpe n-gun jaw mayu, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.